Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena sekarang ini lagi musim pancaroba ya, jadi banyak orang yang mengalami sakit kepala, demam, dan juga batuk. Nah, di sini aku mau men-share ke kalian semua pengalaman pribadiku untuk menyembuhkan batuk yang gatal dan juga bikin sesak nafas gitu loh. Jadi di sini aku bakal sedikit bercerita karena aku itu tidak terlalu suka yang namanya mengkonsumsi obat kimia sebelum mencoba cara yang alami, dan ini benar-benar ampuh eh, buat aku sendiri, dan semoga ini bisa bermanfaat juga buat kalian semua. Nah, seperti yang kalian lihat di sini, sudah ada teh hangat dan juga air hangat. Nah, teh ini tanpa gula yang sudah saya campurkan dengan jeruk nipis. Yang kedua, di sini ada air hangat putih ya, air mineral. Dan sudah saya campurkan dengan sedikit garam dapur. Kalian bisa mencoba tutorial ini untuk menyembuhkan batuk kalian tanpa harus membeli obat kimia ya, karena apapun yang kita minum itu semuanya butuh proses, dan proses inilah yang saya coba, bukan mencoba sih, selalu saya gunakan untuk menyembuhkan batuk saya jikalau saya lagi batuk. Oke, itu dia tutorialnya tadi. Mohon maaf jika masih banyak kesalahan karena ini benar-benar video pertama dari aku.